for fast recovery of Chita M. Kotara. Safe travel and good health offered by Presbitero family. Successful operation and fast recovery of Danny, offered by Presbitero family. Thanksgiving offered by the following: Crescencio family, Jane Consulta, Rosa Catalan and family, Rosel Salazar Shimada, Hob Salazar Jr. and family, Juancho Salazar and family, Jasper Delphine Salazar and family, Joven Pampilo Salazar and family, Big Mac Banyo Crossing, Raquel Salazar, pag-umaw nin pasalamat kay Nuestra Padre Jesus Nazareno, Matet Beato and family, Mr. and Mrs. Carulus Competente and family, Mr. and Mrs. Jerome Competente and family, Mr. and Mrs. Cyrus Competente and family, Mr. and Mrs. Kelvin Competente and family, Mr. Marlo Competente, Mr. Dan Mark Competente, Miss Mariam Competente, Mr. and Mrs. Ray Buensalida and family, Mr. and Mrs. Jerin Segovia and family, Mr. and Mrs. Revan Michael Bonavente, Mr. and Mrs. Mario Ekal and family, Janice Luel Dasir, Cristo Pongan, John Christian Boboyo, Sonia Salazar, Mr. and Mrs. Joseph Legaspi and family, Miss Milet Consulta, Mark Anthony Delmo and family, Redemption Cantes, Ireneo and Nilda Cruza for their 63rd wedding anniversary, Patria Adayo, Mr. and Mrs. Victorino Clet and family, Ariel Dacoco, Bernard Capis and family, Grace Ismita, Siforas Cepeda, Dalia Elise. For the repose of the following souls: Danilo, Amalia Sin Salvador, Aurea Asin Dominador, Antonino Asin Seferina, Luz Asin Dominador, Brian, Gilbert, Godofredo, Virginia Asin Reynaldo, Marcelino, Ramon. Para sa gabos ng mga kalag sa purgatorio, dolot ni Rosa Catalan, Milet Consulta, and Esther Dacoco. Diyos maray na hapon po sa Indogabos, mga tugang. Yaon po kitangon yan sa ika-28 Domingo, kan ordinaryong panahon, asinan canonical erection kan St. Carlo Acutis, Quasay Parish. Ang mga babasahon ngunyan, nagpapagirumdum sa to na ang pagpasalamat sa Diyos, iyo ang pagbidbid sa iyang presensya asin karahayan. Siring kinaaman asin sa mga daoton sa mga babasahon, minibidbid na ang gabos gikan sa karahayan, asin pagkamuot kan Diyos. Ang satong partisipasyon sa misa, sarong pagpahayag nin pagpasalamat sa Diyos. Ang pusong nagpapasalamat, minabago kan sa tong buhay, minapararom kan pagtubod, asin nagpapakusog kan sa tong relasyon sa Diyos. Ngunyan man na Domingo, sineselebrar taman ang Indigenous Peoples Sunday, asin International Day for the Eradication of Extreme Poverty. Sa ngunya na selebrasyon, masasaksihan manyato ang canonical erection kan St. Carlo Acutis, Quasay Parish, asin launching kang 75th Jubilee kan Diocese ni Legazpi. Ang sa tuyang Santa Misa, pamamayuhan kan sa tong namumuta na obispo, Most Reverend Joel Z. Bailon, D.D., Obispo kan Legazpi, asinan sa iyang mga pag-iribang padi. Matindog po ang gabos sa pagpuon.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang katuninungan mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa itong mga kasaalan. Alato na po. Isusunod po ang pagbasa kan Decree of Canonical Erection na babasahon kan sa tuyang Chancellor Secretary, Reverend Father Jem Norris S. Penetrante, T.O. Carm. Matuko po. Diyos maray na hapon po sa gabos. Tugutan po nindo akong basahon para sa indo ining Decree of Canonical Erection hali sa satuyang namumutan na obispo. Having considered the pastoral growth and spiritual vitality of the Mission Church in Naga, Tiwi, which was inaugurated on July 1, 2024, and after due consultation, I, Joel Z. Bailon Didi, Bishop of Legazpi, by virtue of Canon 515, Section 2 of the Code of Canon Law, hereby canonically erect said Mission Church as a quasi-parish under the title of St. Carlo Acutis. St. Carlo Acutis quasi-parish shall comprise the barangays of Kararayan, Putsan, Sugod, Kale, and Naga, and the sitios of Nahulugan, Panal, Banhaw, Ogon, Santo Cristo, Kapantagan, and Ibong, all within the municipality of Tiwi, Albay, separated for pastoral care from the St. Lawrence the Martyr Parish, Tiwi, Albay, which remains its mother parish. This community becomes the first quasi-parish in the Philippines named in honor of St. Carlo Acutis, the first millennial saint of the Church, a sign of youthful faith, Eucharistic devotion, and digital witness to the gospel. Further, I appoint the Reverend Father Edwin B. Bragais as the inaugural parish administrator of the quasi-parish, who shall exercise pastoral care in the name of the diocesan bishop in accordance with canon law. St. Lawrence the Martyr Parish shall extend pastoral and administrative support to the new quasi-parish as may be necessary. The new quasi-parish may now maintain its canonical books of baptisms, confirmations, marriages, and deaths, which shall bear its official seal and be properly supervised in accordance with ecclesiastical norms. Given and taking effect at the St. Carlo Acutis Quasi-Parish Church, Naga, Tiwi, on the 12th day of October, the first celebration of the Feast of St. Carlo within the Jubilee of Hope and during the preparatory phase of the Diamond Jubilee of the Diocese of Legazpi. Signed by His Excellency, the Most Reverend Joel Z. Bailon, Bishop of Legazpi. Tindog tabi kita. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
namimi-bi kita. Namimi-bi kami kagurangnan, danay na sa imong grasya, manginutan asin magsunod sa mo, asin padagos kaming gibuhon na maurop sa mga gibong marhay. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubukay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, mahihinanyog ang istorya ni Naaman, makapangyarihan na pamayo kan mga soldado sa Syria. Nanarahay kan sa iyang makangirhat na helang sa kublit sa paagi ni Propeta Eliseo. Enot nagkaigwaning pagduwa-duwa, alagad buminirik sa pagsunod sa kabutan ng Diyos na siya magkarigos sa salog nin Hordan. Siya na umayan sa hawak asin sa kalag. Hemataon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa kan ikaduwang libro nin mga hade. Kaya naglugsot siya sa Hordan, luminadop nin 7 beses, susug sa tataramo ni Eliseo, asin ang sa iyang kublit, naging siring sa kublit kan sadit na aki. Naging malinig siya. Nagbalik siya kay Eliseo, kaiba ang gabos niyang tawuhan, dangan nagsabi, ngunyan naaraman ko na mayo ni Diyos sa bilog na daga, kundi sa Israel sana. Kaya nakikimaherak ako na akuon mo ang regalong hali sa ko. Nagsimbag si Eliseo, huli sa ngaran kan buhay na kagurangnan na sa kong pinaglilingkudan, ako minasumpa na di ako maako nin regalo. Pinirit si Eliseo ni Naaman, alagad nagsayuma siya. Kaya nagsabi si Naaman, kung habo mong akuon ang sakong regalo, nakikimaherak ako sa imo, natawan mo ako nin daga na kayang darahon nin duwang mula, daga na dadarahon ko pagpuli ko sa harong. Huli ta magpuon ngunyan, dai na ako madulot nin mga sakripisyo o mga tinutong na atang sa ibang Diyos, kundi sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Sa giraray, si San Pablo nagpatanid ki Timoteo, asin sa gabos na paratubod, na magin maimbod, asin masinunod-sunod sa tahaw nin mga pagbalo. Minsan nasa bilangguan, alagad si San Pablo may dakulang paglaom, ninhuli ta ang tataramon, dainanggad magagapos. Kita gabos inaapudan na akoon ang tataramon ng Diyos. Girumdumon si Kristo Jesus na nabuhay liwat. Iyo ini ang puso kan Ebanghelyo. Hinanyugon yato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ti San Pablo ki Timoteo. Mga tugang, kaya pinapagirumdum ta ka. Mga tugang, girumduma si Jesucristo na binuhay liwat sa mga gadan, gikan ki David. Iyan na marahay na bareta na pinaghuhulit ko. Huli sa marahay na bareta, nagdudusa ako. Nakakadinahan, nagaros sa rong kriminal. Alagad ang tataramon ng Diyos, dai nakakadinahan. Kaya tinitius ko inigabos para sa mga banal ng Diyos. Tanganing sindawan magkamit kang kaligtasan na yaw kay Kristo Jesus, asin magdadara sa inda, sa daing katapusan na kamurawayan. Ang kasabihan na ini totoo. Kung kita nagadan kaiba niya, mabubuhay man kita kaiba niya. Kung kita makatagal, magahadi man kita kaiba niya. Kung negaranta siya, nenegaran man niya kita. Kung kita bakong maimbod, siya nagdadanay na maimbod. Huli taday siya makakanegar sa sadiri niya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, susog ki San Lucas. Kan pasiring sa Jesus sa Jerusalem, nag-agi siya sa pagdulunan kan Samaria asin Galilea. Paglaog niya, palaog na siya sa sarong baryo, kan sabaton siya nin 10 dauton. Nagtindog sinda sa harayo, asin kuminurahaw. Jesus, kagurangnan, kahirakiman kami. Nahiling sinda ni Jesus asin sinabihan, lakaw, pumahiling kamo sa mga padi. Sa dalan pa sana, nagkarilinigan na sinda. Ansaro sa inda,
Pakahiling na nalinigan na siya, nagbalik na nag-umaw sa Diyos sa makusog na tingog. Nagdapa siya sa atubangan ni Jesus, saka nagpasalamat. Ang taong ini, Samaritano. Naghapot sa Jesus, bakong 10 anarahay, hainan siyam. Ta daw, taan dayuhan sa nang ini, ang nagbalik sa pagpasalamat sa Diyos. Dangan sinabihan siya ni Jesus, tumindog ka, puli na. Ang sa imong pagtubod, iyo ang nagpaumay sa imo. Marahay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Please remain standing for the blessing of the book of the gospel. Diyos maray na hapon po sa sendo gabos mga tugang. Iminataong galang po ako kay Monsignor Crispin Bernarte Jr. ang sa tuyang Vicario General sa Administrasyon sa Diocese na nagsiselebrar kan sa iyang kumplianyo sa aldaw na ini. Happy birthday po. Sa tuya pong kura paroko sa St. Lawrence Parish, si Father Alan Apuli, na dahil man nagsisilibrar ni kumplianyo. Ang klinaro po sa dekreto na ang parokya ni St. Lawrence magdadanay na nagmamangno kan pagdakula kay ning aki niya, kwenta aki po ining Kwasay Paris kan parokya ni San Lorenzo Martir, kaya ang parokyang iyan pangangatamanon, siring na pinapadakulaan sa rong aking sadit, kan sa iyang ina, ini man na parokya ni San Lorenzo ina, kay ning Kwasay Paris digdi, na dating mission station. As in, Father Edwin, and sa tuyang Kwasay Paris Administrator, digdi sa bagong patugduko na Kwasay Paris, mga kapadian na uya digdi nakikikon-celebrar sa sato, mga tugang ko sa pagtubod, sa pamamayo kan sa tuyang mayor, asin mga membro kan konseho digdi sa Tiwi, mga tugang ko sa pagtubod, sa liwat, Diyos marina hapon, asin salamat sa mahal na Diyos na utob ining pangiturugan na ini, na iangat na ini bilang sarong Kwasay Paris ngunyan. Asin angay lang pong maray, sa duwang rason, inot sa Domingong ini, sa ika-28 Domingo sa ordinaryong panahon, ang tema kan mga babasahon manungod sa pagpasalamat. Sinaaman itong dauton na taga-Syria na binulong kan propetang si Eliseo na nadagog niya to sa inot na pagbasa, nagpasalamat sa propeta. Asin minsan nga ni day inako itong regalo na kwenta simbolo kan sa iyang apresyasyon asin pagpasalamat, pero nasa puso niya ang pag-apresyar kan dakulang balaog na siya na umayan. Asin sa Ebanghelyo, nadangog niya to ang 10 man na daoton na binulong kan sa tong kagurangnan. Ugaring saro sana ang nagbalik para magpasalamat. Asin iningani, saro pang Samaritano, sarong estranghero, bakong Hudiyo, asin kan panahon na ito, kaiwal kan mga Hudiyo. Pero huli kan na eksperyensyahan niyang karahayan sa iyang buhay, nagbalik siya kay Jesus, tanganing magpasalamat. Kita mga tugang sa manlain-lain na rason, nagpapasalamat man sa satuyang mga buhay. Hali sa helang, hali sa sarong problema na magabat, utang na dain na bayadan,
pagkabaranga sa pamilya, manlain-lain pong rason. Asin kung kita nakakahawas, nagpapasalamat kita. Pero ngani, maski kita din nakakahawas sa mga problemang pinapaasan, nagpapasalamat man giraray kita. Ninhuli ta, bako gabos na problema, rason para mauyam, mawaranin paglao, masin madisganar. May mga problema na nagtutukdo sa satong magtalubo. Magtalubo sa pagpasensya, magtalubo sa pagpatawad, magtalubo sa pagtiwala sa mahal na Diyos. Kaya kadakol ang okasyon asin rason na kita nagpapasalamat. Ngunya na hapon, igwa kita ning espesyal na rason tanganing magpasalamat sa kagurangnan. Asin ang espesyal na rason na yan, bako lang po na pinapatindog iniyong sa indong mission station, mission church, digdi sa Naga asin mga pagtaraning na barangay, na samuyang sinisiblag hali sa parokya ni San Lorenzo, kundi sarong espesyal na regalo itinatao sa Indo kan simbahan. An inot na millennial church itinatao sa Indo bilang patron. Magdadanay po na si San Isidro Labrador, patron manggiraray kan barangay digdi sa Naga. Dahil po siya mawawara, dahil siya mapapara. Pero bilang patron kaining 5 barangay, tama po? 5, ano po? Kabalin ang Naga sa 5. Asin so, mga sityo pa na sinasakupan kan 5 barangay na ini, si San Carlo Acutis ang magiging patron nindo. Kaya, special po ini, ninulit na sabi nga ni, kita sa Pilipinas, siguro ang pinakaenot na komunidad na mamidbid kay San Carlo Acutis, asin binapamugtakta siyang bilang patron kan sa tong komunidad. Salong dakulang pong orgulyo iyan para sa Indong mga tagadigdi sa Naga asin mga pagtaraning na barangay. Ikaw po ng special na rason kung nata at pinili niya mo na si San Carlo Acutis ang maging kwenta patron digdi. Aram tamang po padagos na sa tuyang ministeryo para sa mga kabataan, taon-taon igwasindanin pilgrimage pasiring sa Horoan sa pagsungko sa satuyang ina, Nuestra Señora de Salvacion. Sa kada inot na Sabado kan Oktubre, minatukad sinda dyan, asin digdi mismo sa crossing na ini, nagpupuon ang siendang peregrinasyon. Naglalakaw sinda, pasiring duman sa sanktuaryo ni ina, asin duman nagsiselebrar kami kan misa, may mga aktibidad sa pagmidbid kan importanteng papel nin mga kabataan sa satuyang simbahan. Kaya angay lang po na sa pagpuuninda kan pilgrimage taon-taon digdi sa indong lugar, si San Carlo Acutis ang mabendisyon sa inda, aakumpanyaran sinda, iibanan sa indang paglakaw. Sa tong mga kabataan, iibanan kainiyong millennial church kan simbahan. An enot na millennial church na minimidbid niya. Millennial church, millennial saint kan sa tong simbahan. Mga tugang igwaning nagkakapirang rason kung natate si San Carlo Acutis, pigmidbid na santo kan simbahan. Enot sa gabos, espesyal ang naging buhay niya. Hoben siyang maray kan nagadan siya sa leukemia, pero ining sa iyang simple halipot na panahon na siya naglakaw digdi sa kinaban, igwa siya ning espesyal na debosyon sa Eucharistia. Malangani po, ta sa paagi kan mga vlog sa iyang post, manlain-lain na mga Eucharistic miracles sa intirong kasaysayan kan Pilipinas, kan sa tuyang inang simbahan. Mga milagro manungod sa sakramento kan Eucharistia. Ini po ang naging sa iyang espesyal na serbisyo sa ngaran kan sa iyang huli kan sa iyang debosyon sa Eucharistia. Asin iniimbitaran po kita na magirumduman liwat na ang Eucharistia iyo ang pinakasentro asin ang pinakahalangkaw na aspeto kan sa tuyang simbahan. Regalo ini kan mahal na Diyos
asin sa Eucharistia sana, dai na ning iba, dai sa nobinaryo, dai sa anuman na sakripisyo, dai anuman na aktibidad kan simbahan na makakatapar sa regalo kan Eucharistia. Nata po, ninhulit ta si Eucharistia sana, naiinkwentro niya to ang mahal na Diyos sa iyang tunay na presensya. Sa pagkonsagrar kan padi, kan tinapay, asin kan arak, nagiging presente ang mahal na Diyos, si Yesu Kristo, sa iyang tunay na presensya. Bako lang pong simbolo, bako lang garing sagin-sagin na yaon siya, bako lang pagirumdom na nagsakit siya para sa sato. Bako po, nagiging presente siya, talagang tunay na uya siya. Kaya ngani, sobrang banal, ining ostya asin kalis, na dahil niya to pwedeng pasiparahon na pagpitik-pitikon para pabastata na sana barag-barag ining mga ostyang ini. Sagrado pong mariini, ninhulitaan kagurang na ni Kristo, presenting gayo sa banal na ostya asin arak na kinukonsagrar kan padi. Asin huli ta presente siya sa satuyang pag-ako, nagiging presente man siya sa satong mga buhay, sa espesyal na gayong paagi. Totoo presente siya sa kinaban, sa pagsirang kan aldaw, sa pagbulos kan uran, sa pagtalubo kan mga tinanom, sa mga nangyayari sa satuyang buhay. Sabi kan kagurangnan, kaiba nindo ako, sagud sa katapusan kan panahon. Totoo po yan. Pero igwa siya ng espesyal na presensya, huli kan Eucharistia. Kaya po, sagradong maray, ang momento na kita nagtitiripon sa pagselebrar kan misa sa mga parokya, sa mga kapilya, kung saan sineselebrar ang Eucharistia. Ikadua mga tugang na regalo ni San Carlo Acutis, iyon sa iyang pagiging hoben, millennial saint. Kaya nga ni, kung maobserbaran nindo, siya ang unique na santo na naka-denims, naka-rubber shoes, may kapot-kapot na cellphone, naka-backpack, yan, naka-t-shirt, bakong araw kan mga santong nahiling ta nahalabaan buho, labaan bado, naka kung ano-ano pang mga, mga traditional na imahen kan santo. Pero ini, guwapo, soltero, talaga pong, kumbaga, lalong-lalo na sa mga kabataan, makaka-identify sinda kay San Carlo Acutis. Kapanahonan ninda, nakakasabot kan sa indang sitwasyon, yaon dyan sa kinaban kan internet, as in kan digital world, may kapot-kapot na cellphone, tanganing ipaktukdo sa sato, na ining kinaban na sa tuyang linalakawan ngunyan, kinaban na sa iya man linakawan, kinaban na sa iyang nasabutan, kinaban na sa iyang ipinahayag ang mensahe nin mahal na Diyos na sa iyang inapresyar na midbidan asin tudok sa puso niyang ibinalagibog sa paagi kan sa iyang serbisyo sa digital world. Kaya urog na po sa mga kabataan, lugod magrani kita kay San Carlo Acutis. Identify yourselves as a friend of this saint. Know about his life. Maski nga ni haliputon sana an sa iyang buhay, asin nakaagi siya nin haros pirang taon lang na tunay na ibinuhos niya sa iyang sadiri sa paglilingkod sa kagurangnan, sa debosyon sa Eucharistia. Pero bakong importante so halawig o halipot na panahon, ang importante sa iyang buhay naging saksi siya kay Hesu Kristo. Ipinahiling niya sa kinaban ang pagtiwala sa sarong mahal na Diyos na mamahirakon, mamumuton, asin maski sa tahaw nin pagsakit asin pagtios, sa iyang ultimong mga aldaw na naghilang siya asin nagsakit dahil sa leukemia, nagdanay siyang dayupot, nagtiwala, asin maugmang naglingkod sa kagurangnan. Experience na kita man gabos, nakakaaram asin nakakasabot. Mga panahon na kita pigsusukol kan sa tong panahon, manungod sa kakulanganin katutuuhan sa tahaw niya to. Mga namamayo na sa tong linalauman, nakuta na matabang sa tamang pagserbisyo sa sato, alagad kita pinapasipara asin nalilingawan. Mga sitwasyonin pagsukol asin pagpurbar, bagyo, linog, pagtugakan bulkan, asin kung ano pa man na
disasters na at minaabot sa satuyang tahaw. Uya si San Carlo Acutis, simbolo nin sarong taong nagtiwala. Halipot ang buhay, pero bakong importante ang lawig nin panahon. Ang importante, dayupot na paglingkod, asin hararom na pagtiwala, tudok sa pusong pagkamot asin paglingkod, ang ipinahiling niya bilang halimbawa. Kaya mga tugang sa satuyang pagselebrar, kan pag-establecer kay ning Guasay Paris digdi sa Saindong Runa, uya si San Carlo Acutis, itinataw sa Saindo bilang panalmingan, aarugan, modelo, asin kaibigan. Amigo na kaibanan nindo, matukdo, manugod kan sa iyang pagmidbid sa mahal na Diyos, magdadangog kan sa indong mga agrangay, asin pamibi, tanganing darhon niya inigabos sa atubang kan kagurangnan. Asin iyo po, lugod, maging arog man kita sa iya. Mga millennial persons, kan sa tong panahon, nagsasaksi sa katanusan, sa pagkamot, sa pagkaherak, asin sa buhay. Mabuhay ka mo digdi sa Guasay Paris ni San Carlo Acutis. Bendisyonan ka mo kan mahal na Diyos, pabungahon an sa indong pagpagal. Matindog po kita, asin ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, amang makakamhan, kagibo kan langit, asin kan daga, kan gabos na nahihiling, asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namunda gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iyan nagkaigwa ang gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman, huli ka ni Espiritu Santo ki Birhen Maria, asin nanitaw. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Ponce Pilato. Nagtios sagkud sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kahadayan, daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kanama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi nin mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Ipaniwala niya to sa Ama ang gabustang mga kasibutan asin pangangaipo, urog na an sa tong mga kamautan para sa urog kaludok na espiritu nin kapasalamatan. Sa lambangang kadan kita masabi, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, danay na mamidbidan ang halaganin tunay na pagpasalamat sa tataramon asin sa gibo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mahiling sa satuyang pamuhay-buhay ang tunay na pagpasalamat sa Diyos, uli kan balaog nin buhay sa lod,
kaugmahan asin pagkadayupot nin mga pamilya, patin mga katuod, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing danay kitang magpasalamat sa Diyos sa bilog niyatong buhay, uli kan daing sukol niyang pagkamot sa pag-ampon sa to bilang sa iya mga aki. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghelang makanood na iayon an sa inda mga pagsakit asin kulog sa mapangganang pagkagada ni Kristo. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan niyatong kadugo asin katuod, magugma sa kapangganahan ni Kristo sa kahadean kan Dios, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Padagos niya itong ipamibian sa tuyang komunidad digdi sa Kuasay Paris ni San Carlo Acutis, na huli kaining balaog na itinataw sa tukan kagurangnan, mas lalo kitang maging dayupot sa paglingkod sa iya asin sa satong kapwa, maging buhay kitang simbahan na sinodal, nagsasaksi sa katanusan, pagkaminuutan, asin pagkasararo. Ipamibi ta ini sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Girumdumon taman po ang sa tuyang mga tugang na padagos na nagsasakit, uli kaining mga malain na pangyayari sa tahaw ninda, ang mga binagyo, ang maging biktima kan linog, asin ang gabos pang nagsasakit ngunyan, huli kan pagkabaranga, giyera, asin garadanan. Rangahon lugod sinanin mahal na Diyos, asin tauanin katuninungan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. O Diyos na samuyang Ama, nagpapasalamat kami sa imo, huli kan samuyang buhay, asinining bagong buhay na iwinawaras mo sa mo, sa bagsikan pagkabuhay liwat ni Kristo, asin sa pamibi kan samuyang santo si San Carlo Acutis, maging maninigo kami kan gabos na mga balaog ni tinatao mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen.
Mamibi ka mo mga tugang tanganin sako asin sa indong atang papagkanigo na akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, anaatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa paginabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang mga pamibi kan mga paratubod na may dulot na sakripisyo, tanganing huli kaining mga gibonin maimbod na pagpamibi, makaabot kami sa langit no na kamurawayan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa mo ang paratubos man sana, binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan, tanganing mamutan mo sa mo ang namutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog na napatimasang mi sa pagkasala nindai pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kaibakan gabos na mga anghel asin santo, nagpapahayag sa imo nin pagtubod, maugmang nagrorokyaw. Ang kagurangnan, Diyos nin mga hukom, ang langit asin dagat, panokan sa imo kamurawayan. Osana, Osana sa kaitaasan, Osana, Osana sa kaitaasan. Panadan amin adigdi, sa ngaran kan kagurangnan. Osana, Osana sa kaitaasan, Osana, Osana sa kaitaasan, Osana, Osana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanangadan banal, asinan gabos na linalang na inaataman mo, maninigong nag-uumaw sa imo, hulit na sa imong aki, sa mong kagurangnan ni Jesucristo, sa bagsik asin kusog kan Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos, asin day ka nag-uuntok sa pagtipon kan banwaan para sa imo, tanganing pun pagsirang sa gud pagsulnop kan aldaw, malinig na atang ikadolot sa imo ngaran. Kaya kagurangnan, kami nakikimeherak na nag-aarang sa imo, na ining mga atang na dinarami sa imo tanganing mabendisyonan, papagkanigo ang pabanalon kaniyuman sa ng Espiritu, tanganing maginhawa kasindugo kan sa imong aki, sa mong kagurangnan ni Jesucristo, sa iyang pagbuot, siniselebrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya pinasalawiban, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat sa imo nagbendisyon, binaak, asin itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuha niya kan kalis asin pagpasalamat sa imo nagbendisyon, asin itinaw sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan baago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan.
ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkaganan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahaya. Sagot na ikaw, mahagdaton. Kaya kagurangnan, kami na nagrurumdum ka nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, asin kan makangangalas na pagkabuhay ni liwat patin pagsakat sa langit. Siring man kaming nagahalat kan sa iyang ikaduang pagdatong, nagpapasalamat na nagdudulot sa imo kining buhay asin banal na sakripisyo. Namimibi kami hil nga andulot kan sa imong simbahan, asin sa pagmidbid mo kan ostya na sa pagsakripisyo kayan minaut mong maulian buot, itugot mo na kaming binabago kan hawak asin dugo kan sa imong aki, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan man lugod na sarong hawak asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuon niya lugod kaming daing sagkod na dulot sa imo, tangganing kaibakan sa imong mga pinili, makamtanbian pamana, enot kaibakan orog, kapalad na Birhen Maria, ina kan Dios, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kaibakan sa imong mga santos, apostoles, asin mamuraway na martires, patin si San Carlo Acutis, asin gabos ng mga santos sa danay ni ng pagsurog, sa atubang mo nagsasarig kaming matabangan. Ining ostya kan sa mga pakipag-ulian na mimibi kami kagurangnan, makapauswag man lugod ka na katuninongan asin kaligtasan sa bilog na kinabaan. An sa imong simbahan na nagababaklay sa daga, papagkanigo ang magsarig sa pagtubod asin pagkamuot, kaiba kan sa imong surugoon, si Leon sa mong papa, asin kan sa mong obispo, si Joel, kaiba kang gabos na obispo, asin gabos na klero, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayi ang mga panuga kining familia na binuot mong makiatubang sa imo. Maugayo na ma kay raking pagsararua sa imo, ang gabos mong aki, sin man sinda nakawarak. Ang mga tugang niya mong gadan, asin ang gabos na nagpapagaya-gaya sa imo, na nagtalikod na sa panahon na ini. Mabuot mong akoon sa imong kadean, naglalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano sagkod paman, kan si imong kamurawayan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, sa paagi niya winawaras mo ang gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya, sin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos namang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit, an sa mong kakanon sa aro-aldaw, itao mo sa muyangon niya, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buya, asin hare kami pagdaraha sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasaalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin kan pagdatong kan sa mong parligtas na si Yesu Kristo. Litas sa imo ang kahadian, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari pagilngaan sa mong mga kasaalan ko niyan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na mapatuninong asin magkaburunyog kami, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninungan. Peace be with you. Uya si Yesu Kristo, ang kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban.
Paladan ang mga inaapod na makinabang sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikamagdagos sa sakuyang haro. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maomayan. At amano dugod kita kan hawak asin dugo ni Kristo, sagud sa buhay na ding kasagkoran. So, mga yaon po sa luwas, dahil na po kamo maglawag dito. May marani po sa indong padi o lay minister sa pagpakomunyon o diakono. Salamat po.
Mamibi kita. Kagurangnan, mapakumbaba kaming nag-aarang sa imong kadakulaan. Tanganing siring na pinababasog mo kami, kan urog kabanal na hawa kasindugo kan sa imong aki, gibuhaman kaming makihiras sa buhay na Diyos noon. Huli man sa nakikristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po, ma'am, mo ng gabos. Katakod kan dakulang selebrasyon, kan canonical erection, kan St. Carlo Acutis, Quasay Parish. Sa tuya man pong opisyal na bubuksan, as inilalansar ang Diamond Jubilee kan Diocese kan Legazpi sa tuyang bagong Quasay Parish. Centered on the number 75, the logo features the diagonal line of the number 7, forming a slanted cross, symbolizing the road to Emmaus from Luke chapter 24, verses 13 to 35. The overall shape resembles a heart, echoing the Jubilee verse. Were not our hearts burning within us? Inside the number 5 are 5 distinct symbols, each representing a Jubilee year and its theme. Dove, Year of Communion, 2022, focused on deepening spiritual unity through prayer and the Holy Spirit. Plant with 6 leaves, Year of Formation 2023, strengthened catechesis and equipped ministers for faithful service. Barefoot, Year of Participation 2024, encourage active involvement of families, youth, and communities. Hands Reaching Out, Year of Stewardship 2025, called for integrity in leadership, generous service, and care for our common home. Blazing Heart, Year of Mission 2026, symbolizes renewed outreach within the church and to the wider world. 12 stars run along the shaft of the cross, alluding to the Blessed Virgin Mary, traditionally symbolized with 12 stars, and reminding us of her presence at the foot of the cross. At the center are the foundation year 1951 and the Jubilee year 2026, grounding the celebration in the diocese history of grace and mission. Maluhod po ang gabos sa pagpamibi sa jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamamoto na Ama, minadulog kami sa imo sa pagpapasalamat sa 75 taon nin sa mong pagiging Diocese. Binayayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan Ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaidto ngunyan asin sagkod paman. Patalubo kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Carlo Acutis, matuko po ang gabos. Yung ano muna. Let me read to you the decree of appointment from the office of the bishop. Dear Father Bragais, in our desire to provide for the pastoral needs of our faithful in the parishes, in line with our diocesan pastoral plan, and taking into consideration your pastoral experiences and priestly character, after prayerful discernment and consultation, by virtue of the faculty vested in me by Canon 523 of the New Code of Canon Law,
I, by the grace of God and favor of the Holy See, Bishop of Legazpi, hereby appoint you administrator of the quasi-parish of St. Carlo Acutis, Barangay Naga, Tiwi, Albay, with all the faculties, duties, obligations, and rights as determined by the new Code of Canon Law, by the acts and decrees of the First Diocesan Synod of Legazpi, and the approved customs of our diocese. As you assume your new office, taken to heart our renewed diocesan mission to shepherd the faithful, especially the family, the poor, and the young, pursue renewed evangelization, nurture church workers and collaborators, guided by the values of respect for life, integral development, and care for creation. Let your ministry inspire the laity and the clergy alike to be holy as to have total commitment to God's mercy, the decision to completely trust and accept His mercy, and to be merciful as He is merciful. You will function as administrator of aforesaid quasi-parish effective October 12, 2025, and is valid ad nutum episcopi. Given this 12th day of October, the first celebration of the Feast of St. Carlo Acutis within the 2025 Jubilee of Hope and during the preparatory phase of the Diocesan Diamond Jubilee, signed by His Excellency, the Most Reverend Joel Z. Bailon, Bishop of Legazpi. Sa tuya po na hinanyugon ang 75 taon in pagbaklay, Diocese of Legazpi, 75th Anniversary Theme Song. Dahulang onra mga tugay na newly appointed ako ngunyan na administrator kaining primerong quasi-paris na ipinangaran sa enot na milenial na santo si St. Carlo Acutis as sininapod tang Cyber Apostle of the Holy Eucharist. Kaya sa tabang kan sa tuyang namumutan na santo San Carlo Acutis, asing kan sa tuyang mahalay na si Nuestro Señor de Salvacion. Abot kong pasalamatan ang dakulang tiwala, appointment kan sa tuyang namumutan na obispo, si Most Reverend Joel Z. Bailon sa siring na appointment. Thank you very much po, Bishop. And salamat po sa inyo mga boss, sa lalo na sa mga 5 barangay na sakop kaining St. Carlo Acutis Quasi Paris, sa mga opisyalis kan Banwa, si classmate, yaon man si Mayor Asin Ibapa, Mayor Ray, mga kagawad, mga leaders digdi sa apoduntan ng St. Carlo Acutis Quasi Paris Pastoral Council, mga iba-ibang mga commissions. Kariba na dyan ang mga sityo. Sa indo po, naaniyon sa ngunyan, at tiyampa, dadagdagan ko pang pagpasalamat. Kaya, igwa pang unang mainot sa kong mapasalamat. Dahil kung una ubuson, ngero ice cream, apa-apa sana. Biniyayaan kita, nagsusupay an sa iya kabuotan. Nagtabayan kita,
Hinantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sa iyang simbahan, alawig na panahon, sa kamot ni Jesus, tanayan, paglaon. Binayaan, inantabayan, sinusugo, kan kagurangnan, sararo kita sa satong pagbaklay, aninterong albay gabus kita magrokyan. Tomikada may lima. Ang Diyos danay nakaibatan. Simbahan na sinundan, na inya kita mababayaan.
Isusunod po ang mensahe kan sa tong alkalde, Honorable Jose Morel, Jojo Climaco. Kay Most Reverend Joel Bailon, Monsignor Chris, Reverend Father Edwin Bragaes, sa tong kora paroko, sa bagong itinugdok na Kwasay Paris, Father Joseph, Father Alan, asinan sa tuyang mga namumuta na klero, na uya digdi sa ngunyan sa inutan, Sister, si Vice, si Padinre, Mayor kan Tabaco City, sa gabos tabing nagtiripon digdi sa ngunyan, pastoral council members and officers and members, maray na hapon tabi sa Indo gabos. Dakulang onra asing grasya para sa banwaang kantiwi ang canonical erection kan St. Carlos Acutis, Kwasay Paris, digdi sa Barangay Naga. Mantang idinusay ta ang parokyang ini kay San Carlos Acutis, ang millennial saint. Pano ako ning paglaom naan sa iyang buhay maging halimbawa asin inspirasyon sa tuya, lalo na sa mga jóvenes na mamuhay na may pagtubod, pagmakulog asin marhay na katayuan. Ang sa iyang istorya, nagpapagirumdom sa to na ang kabanalan dai nakabugkos sa edad. Asin dawa sa panahon ngunyan, dawa si Isay, pupwedeng maging tunay na mga saksi kan sa tong kagurangnan. Ninhuli kay ni, ang sa indong gobyerno lokal, nagpapahayag ng bilog na suporta sa simbahan asin sa mga inisyatibo kaini para sa espiritual asin moral na pag-asenso kan sa tumbanwaan. Lugod man ng bagong Kwasay Paris na ini maging burabod ning paglaom, pagbabago asin pagkasararo sarong lugar kung sain hararom sa tuyang pagtubod sa mahal na Diyos. Asin, pagkaburunyog bilang sarong komunidad. Congratulations sa tuya gabos. Diyos mabalos tabi sa indo gabos. Asin, Diyos maray na hapon sa giraray sa to gabos. Thank you. Isusunod po ang mensahe ng pasasalamat ni Reverend Father Edwin B. Bragais. Iyon na po ini ang ginalon na ice cream nin pasasalamat. Kasubago saro sa ng apa ito. Pero ngunyan, biyo na ini. Bago naman malingahoton, pero day kitang ice cream ngunyan. Mga tugay, day ta pagtapuson ang okasyon na ini na makapagpahayag nin pasalamat enot sa dakulang balaog kan mahal na Dios ta kasudma naguran. Sabi ko sana day maguran. Dakulang nagdulot kibunay garo. Kaya sabi ko sa mga tagadigdi, magpangaradji. Kaya salamat sa mahal na Dios sa pagtaw sa to. Kay ning dakulang balaog na kita saro ng opisyal na Kwasay Paris, siyempre sa pangataman kan millennial saint and
sarong cyber apostle of the Holy Eucharist, dahil iba si San Carlo Acutis, ang bagong santo niyato digdi sa Kuasay, Paris. Kaya paragpaganda po ang malayusdangan si San Carlo Acutis. Sa tuyang ginagalangan as sinamumutan na Senior Obispo, Most Reverend Joel Say Bailon, sa laog nin 11 taon na commission priest, dengan 3 bulan may dusing mga aldaw. Nangunyan, ginibo niya na aprobado na canonically erected na ini. So ibabo kang erected, gusto elevated. Pero mga tugan, ano pa man, kita nagpapasalamat nin taos puso sa tuyang namumutan na Senior Obispo. Paragpaganda po, si Monsignor Bong Bailon. Siyempre, mga tugang, ang sa kuyang mga tugang na mga padi, lalo na ang Vicario General, niyato si Monsignor Chris Bernarte, ang Vicar General for Administration. Asin ko niyang kumpleanyo niya. Happy birthday, Mons. Parakpaganda si Mons Chris. Isiring man ang sa kuyang mga tugang na mga padi, si Father Jujit, si Father Jem, ang Chancellor Secretary Father Jujit Coracan Libon, Father Edison, ang kicker ni Monsignor Chris sa Bethlehem, si Father J, formator sa seminaryo sa Mater Salutis College Seminary, si Father Joseph, ang rektor sa Sanctuario Nina, asin Cura Paroko, duman si Father Ting Espinida, ang enot na nakapadi na na-assign digdi sa mission area. Ngunyan, assistant duman sa Taysan, San Roque. Iyan si Father Alan Apoli ang kura kan administrator kan Tiwi. Madali nang maging kura. Dangan si Father Iao Sibilia ang sa tuyang liturgy sa tuyang diocese. Ang duwang mga diakono na iuman ang naging mga bunga man kayning mission area. Si Reverend Jomar Banya, saan ka na Jomar? O digdi ka na Jomar. Ta-ordinan na ini, mag-responsor giraray ka mo. Pailing na Jomar, taba ka masala sinda sa pagdokan sobre. Dangan si Reverend Mark Calvelo, naasa man digdi. Habang yawan ako digdi, yawan siya. Ilingan na sa narindo sindandua sa mga sponsors ngunyan, iyuman sa inda. Sa pizza 28 po. Pero dai ining tulo, saro day magiging padi, sudwa day magiging diakono, asin magiging padi sa pangataman, digdi sa mission area, lalo na digdi sa Naga, siyempre may ina sinda, gari yung gunakan. Dahil iba kundi si Chak Kunching Brocales. Iyaw po dyan, para pagkanta. Dahil sa iyang mga miyembro sa Commission on Clergy and Consecrated Life, kung bako sinda mga prayer warriors yan, idaragitan kung nakikiinom. Dahil may mga kasuunod, aram na nindo. Kaya ngunyan, makakapadi na sudwa, susaro padi na. Pero padagos ang sa iyang pag-apod, siging pagiromdom. Mga tugang, sa lokal na gobyerno Kantiwi sa pamamayo ni Honorable Mayor Jose Morel, Jojo Climaco, classmate ko. Salamat, Mayor. Siyempre si Vice, yaon. Si Vice, kaito pa Mayor. Diyan, kanya ako sa Uruan. Si Mayor Ami Villanueva, asin ang ibang mga kagawad. Digdi sa tiwi, sa Indong, dakulang suporta sa mga iba-ibang mga pamayokan departamento kan LGUTV and Engineering General Services, Tourism, MDR-RMO, RHU, asin sa indang mga empleyado sa iba-ibang departamento, ang PNP-TV sa pamamayon ni Police Major Christian Brual sa pag-ayuda sa mo sa trapiko, asin pasi orden, lalo na sa ngunyan. Asin, siyempre, digdi sa samuyang sa Mother Paris,
an parokya ni San Lorenzo Martir sa Tiwi sa panginutan ni Father Alan Apule, an administrador, asin kadaklan sa Muya, hali duman, taapat na mga barangay, an hali duman, an Putsan, Kararayan, Kaledangan, ining naga na sentro kankwasay Paris, si Father Joseph naghinghing sa ko, susugod nga yan, nalingawan, kaya isabay ko na ansugod, hali man, saro sa mga barangay kan parokya dangan sanktuaryo ni Nuestra Señora de Salvacion sa Uruan. Party naman kayo ni. Kaya salamat man Father Joseph, dawa habo-habo mo, day ka nang maginibo. Party na iyan, surapan dapan kan sugod dangan mga buhok, yaona ki San Carlo Acutis. Isiring man mga tugeng sa Pastoral Council Digdi na dati mission area, naminok na ako kan Hulyo 5 taon ako nagdigdi ka na kaging taon. Dakula na organized, dangan sa iba na reorganized, dangan sa mga barangay Pastoral Council kan 5 mga barangay na sa kuya ng naonambitan. Asin ang 7 mga sityos, ang Nahulugan, Panal, Banhaw, Santo Cristo, Ugon, Kapantagan, asin Ibong, sa sindang dakulang pag-anduyog, ilalo naman ang ibang mga ministries asin religious organizations na presente na digdi dati sa mission area. Salamat po sa inyo. Paragpaganda po sinda, kasi na mga nagparagal. Asin, siring man po ang mga tao na naging parte para maging posible magayon, asin makahulugan ang satuyang selebrasyon sa mga nagdonar kan imahen na konkreto duman sa luwas, ang imahen digdingon yan ki San Carlo Acutis, dangan may 10 pang saradit itatao ko sa mga padi, supresente sa nangon yan, ta 10 man sana, pigbilang ko, tamang-tama, suduwa sa diakono ito, asin sa mga nagtao kayo ni, na mga imahen, nagdonar kan stainless signage sa luwas, sa nagtao kan mga burak, nagdisenyo kan altar, mga dekorasyon ta, sa laog dangan sa luwas, nagtao kan mga gamit sa kumbento, kumpleto na ang gamit ko sa kumbento, may refrigerator, may aircon pa ako, maliputon, kaya medyo nagputi-puti na ako. Mga tugang, sukulang, ihinghing ko na sana, taud-taud sumasabatan ko. Kaya di ko magdurulag. Ha? Sa mga gabos-gabos, sa mga nagtrabaho sa pagpakarahay, sa mga nagpintura, asin mga naglinig ang simbahan, lalo na napaidali mi, taday man kami naghihiro, nakagapo sa samuyang mga kamot, nagahalat kami kung noarin i-canonized si Blessed, dati pa siya, Blessed Carlo Acutis, nagadambagaan sa tong dipunto na Papa Francisco. Kaya supposed to be, Abril 29, canonized na siya. Adiday kami nakahiro, sabi ni Bishop, halaton tangang makanonized. Yan mga tugang, kan September 7, pinag-canonized, kan sa tuyang presenting Papa, si Papa Leon, ika-14. Kaya, maliston man si Padre Jem, ginibuan tulos na circular. Nagpirma tulos man si Obispo. Kaya kita ang naging enot na kuwasay pares na ipinangarang ki San Carlo Acutis. Paragpagandaan sa tuyang Obispo dangan si Monspire, si Padre Jem. Kita ka, boss. Kaya kamu ka, boss, mag-intra na sa imumok na aming Confraternity of Saint Carlo Acutis. Sa gabos-gabos po ng mga tao na niyon sa ngunyan, sa mga sponsors niya mo, makakabayad na kami kan utang mi sa hardware. Dahil na akong driver duman. Medyo sobrado, sunako ami, garot. Asin mabilang pa sa mga dinulot kasubago. Ang mga tugang, salamat sa indong mga espuwerso, sa gabos na nagtao, sa indong talento, tesoro, asin oras, sa pakikisumaro sa aldaw na ini.
kan canonical erection ni Saint Carlo Acutis Quasay Paris. Sa indo po gabos, Diyos ang magbalos sa intersesyon ni San Carlo Acutis as in Nuestra Señora de Salvacion. Ang ikadua manggiraray na patrona niya mo. Tayo yan ang mandato ka ito kan dipontong obispo, Most Reverend Tutimo Pasis. Kaya siyang second patroness duman sa luwas, may retrato siya. Sa indo pagabos, salamat, Diyos ang magbalos. Viva San Carlo Acutis! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva! Viva San Lorenzo Martir! Viva! Salamat po sa indo gabos. God bless you. Tibad po kay Puan Bagon ang dekreto, nagduwa-duwa si Father Joseph na itao ang sugod. Tadaidaan na ang banggit ka sa bago. Bala na si Father Edwin kayan. Maduro ko po kita para sa bendisyon kan mahal na Diyos. Huli lugod kan intersesyon ni San Carlo Acutis, an millennial saint as in cyber disciple kan Eucharistia, magdanay kitang dayupot sa debosyon niyato sa kagurangnan, huli kan sa iyang pagdusay kan sa diri, magdanay man kitang nagdudusay kan sa diri sa satuyang kapwa, as in sa paglingkod kan sa simbahan, tanganing kita sa iyang papagkanigoon kan mga karahayan na ipinapabulos niya sa sato, sa tao kan mga pagsukol asin kadipisilan ngunya na panahon. Magdanay kitang dayupot sa pagkamot asin paglingkod sa kagurangnan, asin bendisyonan niya kita gabos, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva San Greg! Viva San Carlo Acutis! Viva! Dangugon ta po ngunaan himno ni San Carlo Acutis. Maparetrato po ang satuyang obispo, kaibaan sa iyang mga kapadean. Sunod po, kaiba si Mayor asin ang mga BPC officials.